het het kei e. Tu tung zaw kituah pha het kei e. Lam khat pan bel a tuah pha ci ding hiam? Nungak a mai muh kai ciang. Hoih veve lel. Lue, nang a bangci piak puap na hia, kawt si cia. Ni sa lua, tung tung a piang a. Bang ni sa lua, tung tung a. Lawmte tawh ka kimawl le, kuang lum luai ciang a, tung tung a pa. Ka kinul nang, mai nu long lak pak ve u. Si man di di ke ngei, meh huan ding, an huan ding. Na kholo, ka dial ding, ma lak khoto. Ka yo, ka yo. Nang mah ma. U Sau, kei, u na sa kun tan na pai phot ni keng hoih lo dia. Oh, hi maw. Nei cing ta zel mah e mate. David te le. Om mah e. Om hi. Na kha na pai. Na tuni bang vai nei? Vai cih lian, lawmte tawh kiholimna, kimuhkhopna khat nei leng ka ci uh ve. Nasep huh ding khawng om a hia uh? Nasep bel huh ding om khol kei, tu laitang maw. Tua ahihna nang pen, na sungah a khangto diang kimuang pen ahi te maw. Ko na ute la. Ahi mah hi ei, mate. Na ute la hi ti kai kai tua. Nangmah nong hanciam kei ding hi. La na upna khat peuhpeuh maw. Tua tengah hong citakin la maw. Hong gualzawh sawm lecin tua lungsim hong nei lecin maw. Nang beng leitung gualnopna khawng peuh zui a mate. Na lawm na gual khawng tawh gual nuam a nong siat ding pen a kilau mahmah hi nang. Ye tu lai khang lo mate a sia tam lua. Tuate khawng na theih pah ding uh ei ve. La khawng na sak uh ciang ahi zong maw, hong kidawm pen uh cin maw, hih zu khawng bang khawng zang vet lo ding maw, limtaka ngom lecin nang bek mang kimuang hi na, nang tung beka a kinga hi mai kai ve ua, hong gualzawh sawm hong hah kha to. Ngei ci ni le. A dang e gen nop bang dia uh? Gen nop. A hoih thei pen dingin nang vaihawm hong gualzawh sawm ngiat tawh maw, a sang pen tung dingin ah hong hanciam ngiat tawh. Ci ni le, nang zong pai nuam le mate. Ci ni le. Tuni khangnote tungah kong gen nop thu in, eite pen mailam ah nam le gam a dingin ah aksi note hi hang ci a masa in ah kong gen nuam ing. Tua ciangin ah gualzawhna i cih pen i sunmangte i tangtungsak lohna hi cih a thunihna kong gen nuam ing. A thumna le a tawpna dingin ah gualdelna i cih pen in lungkiat pahpahna hang hi cih keimah muhna hi. Tua ahih manin ah hih thuthungte tungtawnin ah tha la in, ei khangnote a diakin music te bangin ah i gualzawh theihna dingin ah hanciam ni ci-in ah tha hong pia nuam ing. Topa'n thupha pia ta hen. Hei, nangmah bang i ding ni a tua lamah. Niangtui sai pai ding. Na kholo, na kholo. Niangtui sai tua lam hi lo pi, keimah paipih ning ei. Ni hehpih huai zong tam kawikawi te pai na khempeuh ah. Niangtui sai pai sawm nai teng hi leh. Ei na pai ta ning ei. Lungdam ei leh. Ina hong kha deuh kua ia me hoi peuhmah. Mite pil, mite thei maw. No muang nai mahmah lo maw. Lam gei ah hi ka ciang khut. Ka muh tak ciang kei zong tawm in ah, mit tawh kineihna tawh ka na man niangtui sai. Tua dan tawh kinaihna zong i mel hoih hang hi lo in ah, itna, hehpihna hang bek tawh hi ciang ah hi. Ka ngaihsut sut ciang bel maw, thu dang hi ken cin ah, ka mel hong muh tak ciang ah hong hehpih in teh. Tua mahmah in teh ci. Hehpih huai lua kai ciang. Pi Huai mel lua ci di lo dia. Mel bel hong kigen ngam lo hi. A siam mel bel ci. A hoih i ci a i deih tantan a ahi thei tuan lo i ciam maw. Ahi dandan tawh lungkim a tua dan tawh mi he mi he mi na i om ding a pi. Na ci. A he siam mai. A he mi ke a he pi huai le ning e. Nuai nang pa bangci zawzen na hiam, i mai kikham zawzen na nunglam en kawmin khuadak buang ve, a bangci na hia hei hai. Khuadak lo zaw hi ve maw. Pai le khuadak ken la na pai na ding en ve, mi mu lo na hia. Khuadak ken ci zel, khuadak in ci zel. Nang pa kha bia mi tawh kineih pen hi lo maw. Mi tawh hong kineih lai. Nang tawh i kinai zawh khak le ci hi nge. Nang nong heh kei a i ven. Ei nang tawh kimu ding ut a hong pang kawikawi a. A ngaklah kei hi veng. Nang kong muh ciang nuamsa zungzung tuam hi veng na. Zawhkhemna tawh nong naih sawm le veng sorry mahmah maw kei. I neihsa in la cin lo a, i mel a sa in la hong pia lo ahih ciang a, nang tawh kinaih nading bangdan bangdan ka hih zongin ken thamawhsak kei veng e. Nang pa tua ci dan pa lailai ning maw. Sa ve vat zezen ve maw. La khat kiphuak le hoih lian tawh. Bang kiphuak le hoih ding hiam? Ka nuntakna ka tuah kha tuibuah pang bet ngah kai ciangin ah tua tawh kizui in. Cidam peuh le kum sawn khau bang, kum sawn khau bang, kum sawn khau bang, bang bang sam hiam ni za lai a, ka tau teng ka bang sam hiam. Hi le hoih in ci. Hih ka lak khua bel, ka hawi khat ten za le bel nuam san de maw. Guai khat ve a mit tawh pa bel kan lunglut ve sa. A mit tawh zong ci bek kei e, a kineih hi tuak bek lele. Tua le nang bang ci thei? Khat vei ni a saigia kitaih khak in zong hitin mi sensan peuhmah ci bek lele. Tua le amau tawh nih saigia kitaih a kipan a kihehpih suak khai zen lo dia. Gei gei gei. Peuhpeuh gei kihehpih ci thei pang bet tuak kik lel lo dia. Tua pang bet na ko pi bai bun zen ci nya le. Ong tua ci ci kei vo kei ciah lel ding kai maw. Ciah le ngai taktak ci ni maw lo. A ngai luai tua a ngai heh pian ei ve. No zong bang hi tuan nei vua le na heh lo zen sing lo. Ko bel a te ci hi le lung e. Ko bel a te ci mate lo. pai phot dih aw lo. Tu phot zen dih aw. Bang a nu? Tun nungak hi mawk na hih cianga tangvalte khawngin ngen simsim ta ding, na teek dingte khawngin zong ngen ta ding in ah, ut bangbanga nui gawp lo ding, khawng ta gawp lo ding. Tua ciang hong hopih tak ciang numei pawlkhatte in kiphasak lo thei mate, tua na kiphasak a om se lo ding in ah, hoihtaka hopih ding, pau hiathiat ding. Pawlkhatte bang tangvalte na hopih tak cianga kam khauh khawng pau in, tua ciang a kimawlpih lo ciang a lu khawng uh puak bak khawng a kiuhsak ik cih khawng, tua cianga pang bek ek cih khawng mate ngai lo ai cianga, ci dan khawng tua dante khawng pen za het lo ding. Hoihtaka om ding in ah, na ngai zong na ngai kei zonga hoihtaka mi khempeuh hopih ding. Tua pen numeite i sep ding, numeite i theih ding mate. Tua ciang khat leuleu ah bang hiam cih leh, lawm na ngaih uh cianga lamkim lampam khawngah sai khawngah va kimu ziau in, na neng in ah niangtui khawng dawn cih khawng pen ei inn sung pana piang thei ngiat lo. Na nite na nute pen ko tua dan hi lo. Inn ah hong pai ding, nute kiangah ka lawm hi ciang gen tangtang ding. Hong ngai om peuhmah leh inn ah hong hawhsak ding na thei na. Lamkim lampam khawng peuhmah vakvak in ah mi gengen ding khawng pen ut het lo hi ve. Ei innkuan tua bang hi lo, Zomite tua bang hi ngiat lo cih pen tuni in ah gen nuam mahmah hi. Ken na pau peuhmah leh mi zakdah peuhmah ding leh innkuan a hong kiatneu theih nading, Khristian i hihna khawng mangngilh lo ding, pau hawkhawk lo ding, ut bangbang khawng mawk pau lo ding maw. Tua pen tu laitak khangno no nungakte i theih ding nakpi tak ang deihsak ing. Ei piangthakte i zuih Lai Siangtho in khangno khat in a siangthona Pasian thu lo tawh bangci kep zo ding hiam a cih mah bangin, i Pasian thu upna siangthona nakpi takin ah thupisak ding, kiten mawkmawk hi lo dingin siangtho kiteng cih nute pate siate mai-ah Pasian mai-ah kiciam ngeungeu a pasal na neih theih ding pen lunggulh ka hi aw. Aw le nu, nong gen bangin gamta ning maw, na thu hong mang ning ei nu. Lungdam lua. Bang vai om hia? Kua tawh om na vua? Om ung e, ka nau tawh. David tawh kimu nuam hi ve no. Oh, na tu om e, ing saksak ning e. David. Ya, mi nuam khat om e. Bang vai hia? Kei pen Zangkong a om mihaupa a cihpa hi. I Zomi nam sungah mipil misiam tampi tak om in, mi tampi tak pen a maban a tun zo lo tampi tak om hi. Kei pen i Zomi sungah tua bang maban a tun zo lote, laisim zo lo, sangkah zo lote a pantah dingin a huh nuampa. Tua ahih man nang zong na lasiamnate ka na zak ciangin, aw, hih pa pen Zomi sungah lasiam, la minthang khat, a maban a tut zawh nadingin nakpi takin mailamah a kalsuan zawh nadingin bangci leng panpih thei ding ka hiam ci nang bekbek mah mu nuam a, hong huh hong panpih nuam a hong pai hi ngei. Tua nong gen ciangin ah ka lungdam mahmah in maw pu. Kei zong tua bang a hong huh hong panpih zo ding a om tam maw ci a ka lunggulh mahmah, ka na zonzon laitak hi na. I pu i pate na gen mah banga i paunak a gip zong le khuai zong kituak a cih mahmah a bang hi a ngei, ka lungdam peuhmah e, tua nong cih bel maw. Tuna nang tawh kimu i gen nop teng zong gen khin mah tawh, i holim nop khempeuh holim khin ta hi. Kei zong va ciah ta ning. Tua kong gen thute lunglut a ngaihsun a nong pai nop ciang Zangkong ah ka inn uah nong paisuk teh, hih pen ka address hi, ka phone number zong om in ah, hong kan inla, phone in zong hopih lecin hih sungah address hi. Lungdam peuhmah ei. Tua leh ka ute tawh hong kikum ning in ah mate. Kei zong pai sawm ning. Phone tawh zong kithuza kik zel leng maw. Aw, tua hi leh. Hi leh, kei zong na pai ni le maw. Hi no le, lungdam ei. Mangpipa, Nang tutu na khualzinna pen America i ven maw? Ei, ma ei, lo lam damdam maw? Oi, te kong i nung kuma na zinna China khawng, Korea khawng tu koi bang ci na sa le? Ka la sa hi na kikhai veve maw, kei America bel maw? I kam in zong cin pak kei a na kikhai dan na sel peuhmah ve. Tutung bel mi za kan gen nuam kei a i ven hi America bawl nong kong gak puak pen ka lungdam mahmah maw kei. Khong maw America um maw sang tam man sa nong i. Ken nong mu meng vai khang ngam lo na nong ai a paite nong kibulh zo lo ve. A tua i lai a kumpite tawh a na sem khawm ulian zo deuh te a ding mah ciang. Nuam peuhmah ni na. Bang ci tun mailam gelna khong. Nang tua le hi Zangkong cikang tung na hia? Kei Zanang tung hi na. Ahi cih le Topa lemsang lam le ka lawmte thum hong pai ding hi na. Ya Zangkong Summit Park View Hotel den ding in tua lai-ah thusinna maw? Ka lawmte na ci ei mi lo a. He America te tua ka va pai zelna kum ni va pai kei le maw tua lai-ah ka kithuahpihte. Zo ni tai khah khah hang pawlkhat in bel ut lo ci dia mah kei le hun ngah lo em zong thuk lel lo ina. Pawlkhat in kei zong lunglut mah ve hong ci om ina tua lunglut tengteng tawh vai khat hong nei ve maw. Lungdam huai e, kei zong kai dih leng lang pai ning in tua te ka deihsak a na khualzinna la Mangpi nu tonpih thei uh ci leng Mangpi nu le Mangpi sam thei lai le zong deihsak ve maw. Tua bang le bang le inn pana khualzin zong sawt pian tai cianga amau zong a diu nang pai suk thei le i mai mai hang vanleng le mat ka dawp le haksat tuak lo. Vanleng vai bel buai dei om kei e. Pau sia ci lo. America, Europe khawng i thei i sawk ban kian Kawlgam sung ma lei dei bang nang sa mai tuni ciang ma Pasian ai lungdam peuhmah le lawm. Zing ciangin ahi cih leh hong len suk thei na ding hong vaikhaksak le cin maw taw lawmte ma deuh in ang tung thei leu. Ai ve. In van ding tuamtuam in kong deihsakna na tapa Mangpi pen mi maimai lun maw? Bang ci dia midang dana kham thei gui thei hi lai lo. Tum thei kici lam maw taw a siam bana zong lawm le gual hau mahmah ina nidangte patta le te nang bel hong kheng valval kei lo na nang bang danin kizang thei mahmah muang lel veng aw. A mel lungsim lo hi aw na tapa maw nang bang tunin maw? Pasian thupha hi mai. Hello, Mangpi maw? Ei, tua Zangkong Summit Park View Hotel ah thusim nading pen lawmte zong zingciang tung ding hi ta in, nang zong zingciang vanleng tawh pai lecin vanleng bel ka lawm Vung kiang ka gensa hi na, a leng a lawm ken ka ci na tua, ka lawm Vung kiang na pai in na. Bang thusimna e? Bill. Bill e? Bill i kei e. Bill kici na. BILD. Bible, biblical maw? Tua khit teh I pen institute maw? Tua khit teh L pen leadership. Tua teh D pen development. Na tua Lai Siangtho tawh kituak a kimakaih zia khanto nading simna hi ve aw. Bill ci dan hi lo, Bill hi. Pa, Lai Siangtho tawh kisai kei sang kah kawikawi khin, degree dong tampi tak lak khin in. Sim nuam nawn kei mai maw kong e. Tua Lai Siangtho sang kah kum tampi kahte sungah kisim kha het kei, tua pen maw makaih zia simna hi na. lai la khong bang khong na tei nop leh takah maw. Sun kua zan kua pen hiah deih bangbang om maw. Na lupna ding pen tua tak a nuam mahmah lupna khat kong bawlsak maw. Ci ciang studio lut thei ding hia le? Zing ciang thai ciang khong ina lut leng hi pah lel lo dia. Ma tong. Aw, tua in le zong hoih mai. Hun a manlang thei thei in hi pah lel le zong maw. Ai ve, ai ve. Tun nang tungta na hih manin ah nasep kipat ta ding hi hang e. Nakpi takin nang hanciam mahmah maw. Ua, nang zam deihsak kei tungah kuamah dang om lo ahih manin ah, ken zong ka hih theih dan hong hanciam ding. Hing a kul le zong hong hilh inla, tai a kul le zong tai inla, mate hong pattah to inla, i minam a ding, i gam a ding ah ken zong ka pil ka siamna zah in ah hong hanciam ding hing. Tu nang lasa siam a, a minthang ding kita hi. Mi tampi takte lasa siam ahi zong, mel ahi zongin, nasep tuamtuam ahi zong, hong hoih, hong minthan ciangin, khamtheih zu le zate a kipan nambat 4-te ahi zong, tuate tawh hong ningsia in ah, hong buai mahmah in, a nasep uh a maban tun zo loin leivui lakah lungsim mawk uh hi. Tua bangin nong gamtat leh sum tampi bei ding hi manin hong tawpsan ding hi. A lai sai. Lungleng kei sanggampa lah, na hopih mahmah kei ven bang a cici tam maw. I keyboard khong i muhte i lung bang leng kei maw. Cin khong in kei ka hih thei hiam tum dih ning e. Leng kei. Hello. David hi ngei. Oh, David maw, bangci, a nop hia, na damdam hia? Ka tun cianga hong hopih pah hi ngei, lunghimawh kha leu cin cia. Oh, cidama na tun uh, lungdam huai e leh. Pu khawng in hong it tuak hia? Ka pu in hong it peuhmah mah e. A hoih ve le. Ka tun phet a supermarket hong paipih pah in ah, ka puan ding khawng tampi hong leisak pah in maw. Tun puan tampi zong. Nau ye, hopih nuam ni a. Kong hopih pak deh. Hey, David maw? A ne khin maw? Cihna mun mah. No sai a ne ziauziau takpi. Ka lai sai. Hampha si cia. Aw. Aw, aw, aw. Nungak khawng na mu hiam te ve? Nungak khawng na gal etet ta hia? Nungak lam bel khua sungah puan lei in ka pai un. Tam peuhmah in ah tuate khawng et man dih kei, koi pen en ding hiam zong kithei kei in ah. Tun phet a tua ka la vai uh mah tawh buai pah in ah nasep tam lua ka pu in a vek a na van khin pai ciang a. Aw. La sin tawh la phuah kik teng tawh buai peuhmah ung. Tua dan nungak lam peuhmah kibuaipih man hi kei e. Hoih tak kong om aw. A mu in bel tampi tak muang e. Tua teng ci ni leh. Dam le dam lo kizakna hong hopih zelzel lo. Ha? U Mang, tu tung nuam na sa hia? Nuam sa mai ngei. Mel hi tak zong om pianpian. Tha ngah pek mai ngei. Pasian thu liansang thu dong a na buai zaw na hia? I buai zawkna thu zong gen hun ding nei mel kha ngei. Bang hang maw U Mang? Tua hong zui kawikawite hang hi ve aw. Thusim khat la kigen thei lo. Dong kholh sa pek mai. Ka ute ve. Thu hong hilh la ci ken la, a kuakua tawh na kikhawl zongin mi sanggam khawng dong kholh sa kei lecin Pasian in thupha hong pia zaw ding hi ve aw U Mang. Dong kholh ka cih teh beimang pah uh hen ka cihna hi pah sam loin, amaute sang nang hong it zaw ka hih cianga tua kong itna thu gen nuam lua in dong kholh a ci kha vat hi. Hong maisak aw maw Nuam Huai? Ei a ciangciang maisak la ding om kei e U Mang. I siapa hong gen teh. He found out that his girlfriend was going to have a baby. His daughter was born while he was in jail. He didn't get to hold his daughter for a year. But that daughter is now part of our family. His girlfriend is living with us, not yet submitted to Christ, but on her way, step by step. She herself was abandoned by her family, doesn't know her father. Her mother was a drug addict. She was sent out for adoption. The adoptive family abused her. She was put in foster care, 28 different families in 4 years. Terrible idea of family. And when we talk about God the Father loves you, said, "No father ever loved me. In fact, the men in my life have all abused me." So don't talk about love of the Father. But she's now living in our home, and she sees that love can happen. Forgiveness, patience. You know, it's not an easy path. It's a real path that we're on. Now, I share that with you because we talk about all of this stuff. Training up leaders in the way of Christ and the apostles, obeying the principles of Christ. I'm passionate for God. We're gonna proclaim the gospel. We're gonna teach other leaders to do that. We're just gonna have a great time. No. This happens. Tha ngah ngiat ding U Mang. A tapa thongkiatna thu maw? Ahih kei leh a piangthak nai lo a monu thu maw? Ahih kei leh tua a makpa a cihcih minam dang Judah pa thu maw? Ka lai, ka lai, tha ngah nang khat mahmah om kei. Hih bang bialpial teng innkuan khatah a omna uh a lim tawh, a thu tawh hong gen tohtoh teh. Tua mi innkuan lim le mel tuanna man peuh mu lom kha ngei. Ahi hang ei lim le mel tuanna man khong peuh mu lom kha ngei. Ngaklah lo ken, mi thu hong pai khit ciang ei thu hong pai sam lo dia U Mang. Khentuam a nei lo itna tawh hong it i Pasian in. Ni khat ni teh a tawntunga innkuan khat hong suahpih nang mun vangam hong phawksak sa in. Nang lah vantung gam thu bekbek, tuate sang a thupi zaw leitung thu hi ve aw, na telna. Ken zong tua mah ci a, vangam nopsakna leitungah ciamkhol leng a ci veng a om a. Na ci takpi maw? Lungdam sing e lo maw? Hello? Oh, David na hia? Oh, David, hong kum suk deuh, hong kum suk deuh, pan ding hi. Bang gen nop nei na hia pu? Na na sak ciangin nungak khel bangin khuadak dak se lo ding. Na lasak ngaihsun sum tampi tak bei a ka sa hi mawk ahi. Gintakin la sa ding, khuadak dak se lo ding. A beisa hun a ga tamkhui lawmte na zaih bang zong na khoih mahmah in ah, internet ah a kikhah pen mi 10,000 in en khin ta hi ci-in kigen ahi. Tua ahih manin tua sanga hoih zaw lai a kibawl nuam ahih manin la na sak ciang khuadak dak loin limtaka sa ding maw? Hi a no pu, hong hat ciang ning ei, a hoih pen in hong sa ning ei, na lungnuam uh. Siapa na khol lai deuh, ka lungkim lohna ka tong lai deuh. Bang hi leuleu a hia pu? Tua music a sakhua hla hong pai pen tua sim lo ding nangmah mah in ci-a nong cin ding ahi. Limtakin a ngaihsun maw? Hey, okay, okay. Hoih mahmah ei, tua bang dan in hong hih lian uh. Hih pen leitung buppi a Zomite khempeuh omna kihawm thei hi. Malaysia ahi zong, Singapore ahi zong, USA, England, Japan gam dong a kihawm thei ziahziah ding leitung buppi a Zomi khempeuh omna. Limtak in aw, sum ka pai zong kisik vet kei ngei. A teng za ka pai zong, ka pai hangin a lungkim veve mawk kei ngei. Okay, okay, okay. Sen om lo hia? Aw, om mai ngei, kua teng tawh na hia, hong lungsim kive vua. Pai ni maw, hi lamah hong pai maw. I kimuh lo maw, ba tawh mah lo. Dam hia? Dam lua. Peuhmah mai tu mah ni e. Kigen nop zong tam peuhmah ina. Kei zong kong gen nop zong tam peuhmah mai. Bang din khiatkhiat na hia, khatvei kimu sunsun pai aw, bangmah lunghimawh ding om kei heng, pai aw, kiho ding e. Khatvei kimu sunsun a om bangbang bek hong dawn khawm in pau khawm leng a ci veng aw. A bi bo le, tui lum bek na dawn ni bo le. Nong khatvei sunsun hong aw. Hi na kia ding hi, a tuam deuh a ka bawl maw, kong na dawn sak lo ding. Se, se, ama ding ciang a lim deuh a bawl ding. Teng a moh zong om hi lai lim tuak zaw ven, na duhdum na ne di bo. Lai lai lo. Niangtui ka ci lo na moh zong lai lai maw, lungdam si e, om le. Nge pah na ngei le. Lungdam ngei le. Lawmnu sel simsim khat nei nge le. Bangmah sel zenzen kei nge. Sel mah cian, sel mah veng kithei toh mai lawm. Aw, kep chunga na ci maw, hih pen khat bia ka man kizai ve kei man ve. Tua nang man khawng sel peuhmah ding na hia, dang khawng hin cian a sel simsim kithei lo sa na hia. Thei toh mai hia, lawmpa lungleng na la kha khawng sel sel lo dia. Ei, no mawh bang zenzen kei. Thei zo maw khang maw tu lai, lai na ang khak kei na. Ka bel tham lo ina ka mang nangawn in zong mu thei nawn kei veng aw. Keng phawk nawn lo hi mai tam maw thei lo. Ka ciang tu lai tangvalte i theih theih sa mah bang hi ven. A dang khawng hawh mu hin te cin um mawh mai me. Nang a pa bel citak phawk mahmah na le tua ci sam ken cia. Hong mawkna zong kuan a ciampelna le citak lohna gen ngei hia, mi lungnop lohna din thu khawng mawt gen gen. Tu mahmah in mi lungnop lo gen ve, hong phawk ngam kei a ci ve, a phawk ngam a ciampel hong gen ve. A tua thu hoih lo teng bek tawh kidawi lam a, ei tung bek bek a kituksak teng hi kei ven. Pasian thu in buang ve hang, thu kingetsak ding hi lo maw? A tua kia pa thu bek bek nong genpih kong maw, khuasang nu a te zong gen buang ding ve buai a khat bek bek i za nuam va le. Tutung i nasep pen gualzo mahmah mawk hang e. Mi tampi takin phung khawng hong set in hopih in a, ta na la khum mahmah, hoih mahmah hi, gualzo mahmah hi, hong ci kei mawk in a, khatveina pan a hih zah i gualzo mawk pen ka ngaihsut ciangin a, nakpi takin a lungdam mahmah ngei. Tua bel nang hang bek mah hi ciangah a tung hi ngei kei zong. Mailamah nakpi takin hanciam, na lungsim neusak vet ken. Nakpi takin hong panpih ding, na inn ding zong hong lilhsak ding ka hi. A hoih mahmah khat, tun a hoihsa nei hin ta ka hi. A sawt lo in a la khat khum kik nuam hang e. Nakpi takin hanciam in maw. Na hi ding e. Ka tangthu ka hong gen gen bang limtak hong phuahsak ding maw. Limtak a na hoih tawh diktak a hong sak ding. Tua hi leh ka lungkim mahmah ding a, nang zong na deihna bangbang mah na inn na lo ding tawh vai a hawmsak ding, na zi ding zong penpen hong helsak ding. Lungdam e, tu hong hanciam ding e ken. Nang nong tun ding ka na zak ciangin na zak ding hi keyboard maw. A hoih penpen, a tam man penpen hi tawh la tai ding mah tawh la len ding, limtak a bawl ding maw. A hoih penpen hong na neisak hi. Lungdam e pu, ka vai kisam ding teng na vansak cincin a. Lungdam mahmah e pu. Aw, hong pai ni, hong pai ta ni e, maw. Aw, hong pai ni e. ပြောတာ ငါလည်း ဘာနေမှာလဲ။ အေး ဟုတ်ပါရဲ့ ဟုတ်ပါရဲ့။ Amau kuate ya ken amau thei ngei kei veng e. Thei ngei kei e. Mahmah ta zen, na ute kai ve. Kidang ute ni na. Manager pau. A om na ding mun khat na vaihawm sak pak ding. Mahmah. Lawm lawm lenglang pek mah. Mi lak khawng hih bang a hong pai. Tawm khat bek hong kipuah, hong kizem zaw deuh bek leu cin ding. Tun mi mai khawng a hong maizum sak, sap lopi khawng a hong pai. No mi mai khawng a kei sang a heh nuam zaw lai. Mahmah ta zen, bang ka ci ngam lai e. Na uten kong kep kong khoi tohna uh, na kammal nak zak dah huai na thei a. Bang diang hi cih peuhmah na hi a. Thei ngei keng cih tawh kong kep kong khoina teng hong thuh kep khawng. Na sa mei ka nau, ka nau. Khial mahmah ding nai maw, thei ngei keng nong cih kikep zuze. Na ut. Gen thei keng heh luai. Khimang na kong neih mahmah uh. Nop na sak hunin hong pai in hong en kei le hong bang ahi a. Nong sap loh hang kong pai luat ding uh. Hong pai thei maw cin na nuam mahmah ding kong sak vua leh. A leh a makin nong cin nong thuk kiangna. Hong tuah pha mahmah. Bilbel kai ve vua maw a leh lamah. Bilbel a. Sa khawl lo, khawl lo. I heh laitak. Pau nuam lai lo ing. Na khawl pha tawh. I heh laitak maw, i heh laitak pau le a kikhial lua. Khawl, khawl pha tawh. Heh lo veng aw, heh lo veng aw. Tun ken ka cihnopna, kei mi minthang khat hi ta kai cianga, kei kianga hong pai ding buang tawm khat bek hong kipuah, hong kizun ding. Kipuah ding, kipuah ding, na kammal hi ka heh, kei kipuah ka nit lel ka hoih lo lel khaw bang phamawh hia. Tua kammal cih zenzen kei kiang nong paina uh tawm khat bek hong kipuah hong cih nai ve. Thei ngei keng ci ve cin tua khaw. Ni bang tawh ken bang khaw thei ngei. Ei, ka thutak oi, ka lungnuam kei mah sim tawh. Kei nong nusia na le zong a mawhsak kei mah ahi thei ning mah hi ci. Kei pen nang a ding zong tawm lawm hoih bek hi lel ing a. Na u nu le na upa lawm lawm thei ngei keng na ci. Pasian na theih khak loh luat man hinte maw? Leitung bang hi maw? Amah lo. Nuntak kici bang hi maw? Khangto niam mite cihte thu lak a koih hi lo. Ei a le ei a kinungta. Mai a kua kisimmawh tuan ding. Kala, kala. Nang a bang ci lawmlawm peuhmah ni a le. Ai suk. A bang ci dangdang kei maw ni a. Bangbang ahi zongin kong cih banga lah gamta lo, i kikup banga lah vai nei zo lo. Ken nang bek kong ngaihsutna ka cihna bek in vai ka sep ding tampi tak om, nang hong buaipih zo nawn lo ding ka hi. Mipi in zong hong muh ciangin lamdang hong sa, bang na sem a, bang na bawl a, bang na sa zongin kuama lungsim khat zong tuak nawn lo. I kikupsa thu khempeuhte na zuih loh manin tunin a kitat a kikhen ta hiam? Oi e, kei zong a baihsa hi nge. Tua teng maw gen ni? Tua teng hi a gen ni. Ai, man e, man. Pai o. Kei zong kei lampi kei pai ning e. Phamawh kei. Maw. Pai o, pai o. Pai o, pai o. Tuni nang tawh i kikal thu a veng hi ta he. Kizopna nei nawn lo hi ta ve. Nga, nga lua, nga lua. Kei zong bang ciang bang lamta nei keng e. Bang na sem bang na bawl zongin bangmah peuhmah min Nang tungah pahtak nang nei nawn lo. Na melsa mahmah zong a dang kei ta ve. Bang ci hih bang a gamta lom lo. Tua la zun la a cih pa hi ci. Hamaw kei nang lunghimawh ding hi keng. Kei zong lunghimawh nai keng. Hih bang a thu hi la tampi gen hi na. Ama hamphat nading bekbek ka gen, ka neihsa tampi. Bei dia ei lo. Hih bang a gamtat dia mi mahmah hi kei, ko pa mi mahmah hi kei. Mi mahmah hi kei. La sa, sanggam zon zong pai kei, koi a om zen tam maw, lawm lawm. Ei. Ei. Kala, kala. Kam kei, san ne a singkung a, a lum bang biang luang ding ding. Hih ci lecin bang la kum kei mawk peuh mah. Kala, kala, zaw zen te. Mihing hih buang a, mihing nuntak bang bek a ba om buang lo. Zaw zen te. Bang ci la kum ding. Ina hiat ding, hiat ding, hiat ding tai ding. Bang. Bangmah lunghimawh kul lo. Lasiampa David nang el nai lo nai ve. Hih lasak te ciangciang kei a dinga haksa lo lua. Kei ka ihmut sa in la sa leng zong ahi thei. Na muan penpen te va sam la. Ka ihmut sa in dem leng zong kei hong zo ding kuamah om nai kei lante. Bang a, kei a din haksa kei lua hih lasakte. A lem loh nading om kei e. Pau Pau ko, Pau Pau ko, hih bang niang muang a lasa cih bang kuamah leitung buk piak khat zong om nawn kei. Nang tawh i nasepna pen tuni a kipia kiphotphot ta hi maw? Hi lo, leitung bup ah kei bang om lo cih bang a om mah de. Kei lasa siam David, kei bang kua koi ah mu ding na, mu kei hi te, om kei mah. Nang bang peuhmah khat vei zong mi mu ngei kei mai ni. Hamaw ke. Vial ve. Thang lo ding kha a, a na thang si mi maw. Ka te dap koi la mai a. Ai di leitungah mi nuamsa i ci. Lasa siam David hi. Ina hi teng a mi khat a pai mu ngel zong a koi a pai hi dia. Ya, ya teng a. Hello. Hello. Nang ka nau David hi lo na maw? A bang ci zizen ni a nau. Ken hong zong kei a. Ka sun mang teng sia kei ve e, bang ci ding ki a. Kei khang e u aw. Kei ginat lohna, kei khialhna hi. Na sa mah sing e nau, a bang ci na hi a zizen, na sa mah sing. Ken lang lamen mahmah hi veng. Kei ginat lohna hi e u. Nang banga ken nuamsa tuam a. Zizen, hih bang ding sa mahmah keng e nau, a bang ci na hi a zizen. Ki-awi sih teh maw taw, ka nau ki-awi sih teh. Aw, kei khialhna hi e, hong maizah. Aw, liang zizen aw maw taw. Kei khialhna hi e. Ken no nong itnate uh, nong deihsaknate uh hong awlmawh lo kha in ah, kei ka ut bang na ta kha in. Ka minthannate kei, ken a pua zo lo ing e, no thu kong man lohna hang hong maisak vo ka u ten maw. Ka nau, na neihna lam na mawtaw na innte kua na kem ziam tam maw taw. Nidangin lawm hau mah hi ve cin, tun na lawmte nong taisan mang maw. Ken ka nau cikmah pai thei kei ning, nungin kong pai un thei ngei keng nong cih zong na ka sak mahmah hi ven. Nang na lawmte tawh nuamsa a, ko zong phawk nawn lo. U le nau i cih pen sisan in thu a ken mah bangin nau aw, ken bangbang ahi zongin ah ken hong taisan ngei lo ding hi. Inn ah maw, inn ah ciah ding in ah, inn ah limtak hong kem ding ka hi aw. Pai aw, pai to ni ciah ni. Aw, kei hong sam nawn dah aw. Na nau uh na sanggam khat uh cih din zong kilawm nawn keng kei. Kei om bangin omsak lel in ah kei, kei i mawhna mah tawh, kei i ginat lohna mah tawh kei uisih aksi in ka si zongin hong awlmawh nawn kei vo, kei no tungah gina kei lua ing ei. Tua ciang kei hong sam nawn dah aw. Tua bang hi lo, tua bang hi lo. Na sih le zong nute kivuina mah, i pa kivuina mah hong vui ding hi. Ahi hang limtakin ah sum le pai ka thalawh tawmtawm tawh na cidam dong hong bawl ding ka hi aw, pai aw ciah ni. Aw, kei hi dah gina lo pi mah, no hong it teitei lai maw. Aw, bang hi kei na hia, buai kei maw? Buai lo sam keng e. Na tu photo nang hawm maw? Hong hawm leng maw. Kithuzak lo zong. Ai, la khat sak lo ni ni. La sak lo. No la khat sak lo le ngai maw. Lunglen khawngaih ta. Vana tungsawl khapi mah ci ding mah. A zang mah ci mai ding ni. Vana tungsawl khapi a tan lai teng hong ngil ngei kei ning e. Lua lua kei se le kei kei aw pai kei. I nau a dam loh tawh i unau thum in a i om khop loh na sawt ta in a i nau tawh sakhawm pong le hoih ven tawh na ngak dia. Kisin nan. Kisin nan na guitar bala dia u sa. Habo, habo. Na hi mual mual pong le cin na ngak la na pai le. A hoih mahmah khawng sa bo. Pai sam lo dia. I u sau zong sasak suasua leng hi lel lo dia. Sa te, kei hong na zuk sak koi pan ni. Nuam dapdap sam bo. Siam lo ha. Na mu hia, ong pai kik leuleu ngei. Nuam peuhmah ngei tua banga nong pai thei uh. Sian nang bang ka innkuan uh nong vei nuam mahmah ngei. Siapa bang nong paipih. Eng deihsakna mah hi e, hia ute khawng mute pianthak ding cih i lunggulhna mah hi. Pasian thu i kikup ma-in ah thucin thutang khat holimna nei masa leng ut veng in ah. Ngaihsut khat neih kul lai ve maw, mihing i cih pen. Tua na ngaihsutna ah kei bangmah hi zo nawn lo ding cih sang, zi nei, ta nei dinga geelna khong nei. Tua geelna hong omte lakah, gamdang bang tuate dana tung vat, tua lam a om bang hi leh, zi le ta tawh kisai in ah koi cih ding, i gam mah vaikhak zaw ding maw, ahih kei leh cih dan mate, nang i seh khat om ding ahih teh tua kikum gawp pong leng ci a, om dong nuam ing e. Kei i ngaihsutna bel gamdang bang a va tung hi ding. Tua dan hi leng pen inn lam khawng a i zi ding vaikhak ding cih pen bel sum tampi bei ding hi in maw. Tua sum tampi bei a ka zi ding ka vaikhak sangah pen tua a bei ding sum teng tawh ka pianna ka nu ka pa ka sanggamte huh in panpih leng man nei zaw inteh ci-in kei ngaihsutna mate, kei lungsim tua dan. Tua sanggampa gen dan mate. Nang bang na ci ngaihsut a ci? Zi pen neih ding mah hi na, pantawna neih loh ding piang thei lo ding te maw. A hanga hih lama zi ding vaikhak cih pen hih pana i pai ma maw, gamdang pai ma a kiciampih khawng e. I kiten ding hi, ang sam ding hi, tua dan hi ci-a kiciampih. I neihte bel sap kul in cin, pel lo in maw, sam kei leng ciam pel suak ding ciang in a. Tua pen sam sap ding mah hi na. Ahi zongin a, ma kimu ngei lopi i nute kiang khawng a, zi na zonsak un la, hong khak vo, paisak uh cih bang khawng, bang cia kimu ngei lo pipi tua bang a, hiate i kitente zong i thu kithei lo pi, koici kiten maw, hia pana i lungsim en tawm ding cih pen haksa in cin. A gamdang a ei mi nungak tam mahmah in tuate khat khawng hoih i sak pian a lungsim en ve ni na maw. Hoih ei cih le tuate khat na le hang. Pau kawmkawm in tui tawm dawn kawm vo. Seno, siapa nong boto. Tua la le hang mate, i sum hi tenga i lak ding tang pen hong cian suak pah hi maw. Tua pen i nu i pate khak in a, Ka naute tua, ka nite tua, an tak khat i ni na leisak un. Ci le hang. Thupha langah, ei lah i zi tawh i lungsim theihsa hi pa. A om khawm suak hi pa. Sap sap zong kul se no. Tengate ei mi uh tam mahmah le a hoih tam mahmah. Dan le ka nau khual pen gamdang pai le hoih lo ding. Ai. A hoih pian kai kei. Na unau teng bang un gamdang om leu cin. Nungak tangval lai nu te mate. A hiang tun a baihsa khat bang om hen la keng lel leu mate. Lom ci lo maw. Hia lam pan ka um sa ma ding zong ma. Ci khong e. Ci da, a neu pen khong pan i pat nop le ci da. E bel nungak pi ki hi le ina. Tua le. Tua na gelna te hoih mahmah. Mawng mah in mate. Leitungah ding ve maw tua? Leitungah ding. Leitungah ding. Upate na, bang ci hiam cih leh, sing vangin, bang ci ta, gua hi. Gua vangin sing hi. A ci mah banga, khat bek nuntakna tawh mihing kicing cih bang thei lo ahih ciangin, tua na khat le khat, gawm khat, numei le pasal. Tua pen innkuan khat. Tua innkuan no, innkuan nei thei lo. Inn a lo ci lang simmawh hi lo zang ka te. Mihing khat in a i kisap thu cih a gen kai. I nuntak sungah mate, i nuntak nading zong tua zang ngaihsun hi leh, hih leitung nuntakna sa a manpha zaw khat i kha. Pasian hong bawl i kha. Tua thu ei le na thei ngei uh maw le koi ci na. Thei ngei keng. Thei ngei lo mate. Thei ngei keng na ci zong bel man kha in cin. Mihing khat i nuntakna sungah theih dingah a kilawm mahmah. Tuni a Pasian hong itna. Ina lawm na ngai ngei a zenzen in a kilawm. Ngai ngei mai ngei. I ute mai khawng a. Zum dih kei ta unau. Vek in om le hang e. I le ngaih khawng. Hih bang kong theih loh mana kong dot ci ni maw. Ei ang na theih ding a kilawm ka sak uh Pasian hong itna. Tua a dang theih lo a i si hang a mawh khol kei maw. Kei ta na i khua khung a mawng kungpi mahmah. Sang lua, ai ken lian lua. Tua te hoih thei lo hang phamawh sa bawl ken. Ai a, hong bawlpa zawzen. Hong itpa. Tua le Topa Jesu bang hang si kul hiam? Topa Jesu sisan bang hang luan kul hiam? Ei sisan dong kingah lel lo maw le. Ei si luang le mawhna mai in hong hiam? Mai ding ahi a, a mai ding le luansak theih ding ahi lo. Mawhna mai na ding hi. Luansak theih. Ei na. A huai le bang. Tua dan mai le. Nang e, au sau. Thei, thei ma. Leng gen leng maw. Hih Topa Jesu sisan a luanna a hang pen. Sisan khat peuhpeuh a luan mana i mawhna mai ding hi lo ci in kilat nai ve maw? Tua le khan gentehna. Puan i sawp ciang, koici sawp ding maw? Tui khat peuhpeuh puan tui khat hang ta sawp ding maw koici? Tui siang tawh sawp. Tui siang tawh ai na. Tua puan nin pen sian nading bang kisam? Tui siang. Tui siang. Tui khat peuhpeuh tawh ngah dia. Ngah lo. Tui lele cin puan tui tawh van suk le. Siang in lo maw ya. Nin tektek le ai na. Tua mah bangin Topa Jesu sisan luang kei hen la, ei sisan khat peuhpeuh luang leh, tua a nin khin mawhna pen sisan nin khat in sawp leh a siang tel, a siang tuan dia. Siang lo. Siang tuan lo. Bang hang? A nin khat in sawp ai. A nin khat in sawp. Tua manin a bang kisam tuni, bang sisan kisam? A siangtho. A siangtho sisan kisam. Tua manin a siangtho sisan lei le van a kizonzotte Pasian in a tapa khat neihsun tung bek a mu. Ai na? A tapa khat neihsun tung bek a mu. Tua manin hih a tapa khat neihsun i neih sisan a luan kei leh eite mawhna a sawp siang zo ding sisan om lo. Tua manin a tapa khat neihsun a piak dongin leitung mite hong itna hong lak hi. Ai na, Lai Siangtho in den ai si. Amah hong itna in i mawh mai nading itna i cianga. Ai na, mawh tektek ding itna hi a, mawh mai nading itna. Mawh mai nading. Tua le mawh mai nading itna hi leh, tua mawh mai nading hong itna in sisan khat peuhpeuh zang ai a, kua sisan zang? A tapa sisan. Tapa sisan. Tel ci na. Tel hanhan ci. Na tel thiu na no a dang tel no. Tua de. Tel de ne. Ma. Tun sanggampa a sungah Kha Siangtho na sem khin hi ci. Tel sa khin hi. Tel hanhan hi. Tua mah le tua sisan in kei mawhna in sawp siang zo mah in teh. Bek hi lo din. Sawp siang zo mah ei. Um lian i ngei cia i upna hi ko, bukhiatna ngahna hi cia. Upna tawh sanziau pen tawntung nuntakna ngahna hi. Tua le kiangna thungetna khan nei hunte mansak le na hi mah ta. Sia Lian zong vangam tung dingin nong piaksa gupkhiatna telta ka min lungdam ko in Jesu na minin lungdam hong kung Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Sini le. Nana pai in pah mai nung ei le mate. Gupkhiatna thugenna ding hun zong. Kua teng om? Aw, kei om ing ei, nang na hia, na bel lopi, koi pana om sawk hia? Nang kiang mang pai nuam ing ei, buai lua nei a? Buai lua ci lung sam kei hi tengah lawmte khat lai khat bawl. Nang zong kilehsak a vangvang hi nite maw, na mai bang san teutau zen nungakte khawng thanuamsak kei hi nite. A laisai zezen, kilehsak a ci, khu kong vei lianga nang kiangah hong kipai. Aw buai kei sang tua bel ma tua tua. Tua i le na tu phot ve maw kina. Na khua lo lawm. Tu man nai ken in na maban hong zom suak vekin la maw. Na man kip ciang a pualam ah kiho lim leng cia gen nop tampi om a. Aw tua hi ding maw. Hun lui a ngaihno cia kong sap dan, kong sam kik dek zezen ding. Tua hun lai dan a kong sap kik. Kei a din bel mual manget mah bang. Ngaihno aw ci a, aw kong cih lai kei a ding leitung nuam mah hi ven. Ahi hang kei a ding bel leitung nopna hong bei pai lo mawk lai. Ngaihno aw, nang pen kei a dingin suang manpha sanga a manpha zaw hi. Nang i nong deihsaknate ka khantawna dingin ah a kitangsam mahmah hi uh cih pen hong phawk hong theisak nuam ing. Ngaihno aw, nang pen kei a dingin a manpha mahmah na hi lam tel semsem in, thei semsem in. Nang tungah tamveipi hong khial hi ta mah leng, nong thuakna, nong maisaknate ka ngaihsut ciang nong itnate tel semsem in. Nidangin Jesu ka theih loh ka ngaih manin, tun Jesu ka neih a kipanin na khasiat nading, na lunglen nadingin tua kipanin hong dawn hong lo ding hi. Tua ahih manin ah nang tungah kong nget nop khat in ah, kei tungah nong itna kuam pen hong kiphosak inla, hong hetkhiatsak nuam ken aw. Nang kong piaksa itna thuguk kua tungah kingkhia zo ding sa na hiam? U ci-a satna ken ngah zo lai ding maw? Nuam si ngei lawm. Ahi hang ei i kibaihna bek tawh man kei nai kei ve. Bangin sam lai ding ahi a? Zato a pai a si i etsak phot kul in teh. Bang hang in maw lawm? Ei hang a mawh nei lo naupangte gentheih a thuak ding hang. Zato a pai a i si i etsak phot kul in teh bang. Sia, nang tuni a hiah sikhan a nong paina, nidangin natna gil na nei ngei na, bang natna nei ngei a nidangin? Natna gil lian bel nei ngei keng in, ahi hang lutang na cih khawng khat veivei om thei zel. Zatui bangbang ne thei ni a nidang? Lutang na ciang bel sikhan khawng mah kilak in a maw. Tua zato a teng piakte mah nei. Tua ne ciang dam mate? Ne dam. Tua hi leh tu na nang kulai tak a om ni a, na address kulai a? Ko Pinlung kua sungah om. Tua le tu laitakin bel a hoih laitak a hong pai na hi na le. He, a hoih mah hi. Koi sin na khut. Hi bang khen tawh ngaihna tawh bel ngaih kul kei mate. Koi na mit. A nuai lam en uh. Na lung om ngei kei mate. Khat veivei bel am ngei zel. Na mit tawm a eng pian na. Ka mit tawh tua le. In. Tu laitakin pen nisa thang hi maw, khualum mahmah in tua hang a, a kilak hi lel cin bangmah nang a ding a zatui thupi kei na. Bu khong na vei ciang Decolgen khong na ne la maw. Decolgen tang khat le na khat. Para tang khat na ne le no. Tua hi na tang a pen. Bangmah na kilom ken na hoi na. Tua maw na si pai. Na si zong hat peuhmah hi. Tua in tua bang tai na, nisa ka vak ken aw. Aw le, aw le. Tua te nisa pan tun ciang tui vot thak a don pah lo ding. Na khut na khe sit lo ding aw. Tua in tua tawh om ni la na pen. Bangmah na gil bangmah om kei na. Lau na om kei tua bangmah kikep khong ken aw. Aw le. Ahi zongin a, Kawlgam na pai ciang na, ci khe peuhmah tu khong. Ice cream cih khong maw. Dawn thei lo. Maw. Tua ci ni, tua hi na om kei. Tua blood test pen na bawl khit tak ciang a, tuni pen ni bangzah hi ta? 15 mate. 15 hi na. 17 ni ciang pai kik la ciang te. Mate, pai kik la tua blood test tawh. Tua pan en ni maw. Tua hi na. Ya ka cih sa bangmah, bangmah. Nang a, na kilom kei sin kham le lungkham om kei maw. Nek le dawm le ding maw. Tua te ni sa mahmah in zan a lup ciang a, puan sit lo lup thei lo. Parian bau khong hong khop lo ding maw. Na kikep ding thupi maw tua hi na. Na si den sak in la 17 ni na tua result tawh pai kik no tua hi na maw tua. Tua bang gen ni maw. David nang kong muh dan a bat leh na si na sa le na maitang dan hoih pian in a. Koici bang dan a lungnuam lo a sekhan hong pai ni a? Ko tua siangtho kitenna ding tawh, hih dan a lungkim nading a maw, ka si uh ensak ding a, tua ding a hong pai. Koi sin na mit. Na lung bangmah ci ngei kei mate na lung. Bangmah ci. Tua nidang in a natna ci bang, na tutna malaria maw. Ahih kei leh lungapna ci khong na nei ngei na? Nei ngei kei. Hoih mah tawh. Hoih, hoih. Tua hi na, tu laitak i Kawlgam ah phone hoih kei mahmah in, tu laitak bang pawlpi ah pen 43 Fahrenheit degree maw kei maw. Sang mahmah in a, nidang ka cih mah bang, Sen ka cih mah bang, na vak suk, na vak uh na ua, nisa ka tam vak kon la, tui vot khong na dawn kon la, kisil khong na kidawm kon la. Tua mah bangin a, na si uh na en tuak un la mah tawh. 17 ni na kei kiang pai kik un la, tua result hong la maw. Tua tak ciangin a, a result tungtawn in a vaihawm ni maw. Tua hi na, tua nong paina uh pen na nih tuak un a bangmah natna om ken zong, na si na sa uh zong, na tha uh zong hoih ta in a. Ahi zongin a, nisa lak a tam vak tu no. Tua te kisil zong na kidawm vo maw. Nisa lak a na vak un tun ciang a, khut le khe peuhmah thakhat a sawp pah lo ding maw. Kisil zong, zingsang nai 10 pan nai 5 dong kisil thei lo ding ci tu laitak in kumpite na maw. Nai 5 khit ciang kisil ding ci. Kei na wan buh khua ve hin tua hi na. Tuni a nong pai uh no gel pen, no gel tupna ngimna pen, kong et dan a bat leh bangmah peuhmah natna nei thei zen ka lungdam, Pasian thupha hong pia hen la. No ngimna, no tupna hong tungsak ta hen maw. Ka lungdam ei nong pai uh maw. Tua hi na, hih pen, hih tawh, na si en tuak un la tua tawh, 17 nong pai la kei kia maw. Tua pan na, thu khentat ni maw. Bangmah bel mu ken te tak pan ei thu hang maw. Tua dan hi. Lungdam ei le. Tua Pasian thupha hong pia no. Tua ciang ei na. Kong tung kik ung ei. Ya. Na hoihna ua le, ka si en na, nang ngetsak le cin. Bang dan. Tena kong et mah bangin, tu nong pai kik ci leng 15 ni a en hi bang maw. Tuni 17 hi na. Si et ding i gen mai na. Na khutdawh kong et ciangin a hoih. Kong dom ciang hoih. Na mit sung ua si tawm, tawm lo cih le si khang om cih khong, kong nek ciangin a kong et ciangin a hoih ka sak zah khat mah bangin tuna result si etna laboratory kiang pan hong tung ta in a, kong test lai mah bangin na si uh zong hoih in, na nasatna bangmah om kei. Ka lungdam mahmah maw. Tua hi in, hih pen tua bangmah in a hoih suak nading a, tha om nading a, zatui, Enervon C maw. Tua lungsim pressure loh nading a, zingsang an nek khit ciang tang khat ta, ni nga sung na ne lel maw. Tua in a hoih in cin tua pen. Hih takah zong om nawn khol pen cin mun dang na lel lel ci thei lo. Maw. Lai ang gel sak le. Maw ta. Tua hi na, hihte pen tua mi ka hi na. Zingsang tang khat ta maw. Tua hi na. Na natna uh bang om kei, lungdam huai mahmah ei, Pasian thupha hi mah ta. Ko zong lungdam peuhmah ngei. Tua hi na. Mailam ah zong hiang pai zel un maw. Tua hi na. Tuni pen natna vai hi ta leh bang ta leh no zong na tupna na ngimna uh om ahih zah khat mah bangin Pasian thupha hong pia inla, na tupna na ngimna hong tangtungsak ta hen maw. I biak Topa Pasian tawh thu ngen ni maw. Tua hi na. A kisap zong phone set un aw. A hun hon cun maw. Ka lungdam ei. Lungdam ei le, ko zong. Lungdam taktak ei.